Contracanto a Walt Whitman. Canto a nosotros mismos. Contracanto a un célebre poema de Walt Whitman, publicado en 1855 con el título de Canto a mí mismo, que se inicia así: Yo, Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan. Yo, un hijo del Caribe, precisamente antillano, producto primitivo de una ingenua criatura borinqueña y un obrero cubano, nacido justamente y pobremente en suelo quisqueyano, recorrido de voces, lleno de pupilas que a través de las islas se dilatan, vengo a hablarle a Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan. Preguntarán, ¿quién eres tú? Comprendo. Que nadie me pregunte quién es Walt Whitman. Iría a sollozar sobre su barba blanca. Sin embargo, voy a decir de nuevo quién es Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan. Hubo una vez un territorio puro, árboles y terrones sin rúbricas ni alambres. Hubo una vez un territorio sin tacha. Hace ya muchos años, más allá de los padres de los padres, las llanuras jugaban a galopes de búfalos, las costas infinitas jugaban a las perlas, las rocas desteñían su vientre de diamantes y las lomas jugaban a cabras y gacelas. Por los claros del bosque la brisa regresaba cargada de insolencias de ciervos y abedules que henchían de simiente los poros de la tarde. Y era una tierra pura poblada de sorpresas, donde un terrón tocaba la semilla, precipitaba un bosque de dulzura fragante. Le acometí a veces un frenesí de polen que exprimía los álamos, los pinos, los abetos y enfrascaba en racimos la noche y los paisajes. Y eran minas y bosques y praderas hundidos de arroyuelos y nubes y animales. Oh, Walt Whitman de barba luminosa. Era el ancho Far West y el Mississippi y las montañas rocallosas y el valle de Kentucky y las selvas de Maine y las colinas de Vermont y el llano de las costas y más. Y solamente faltaban los delirios del hombre y su cabeza. Solamente faltaba que la palabra mío penetrara en las minas y las cuevas y cayera en el surco y besara la estrella polar y cada hombre llevara sobre el pecho, bajo el brazo, en las pupilas y en los hombros su caudaloso yo, su permanencia en sí mismo, y lo volcara por aquel desenfrenado territorio. Que nadie me pregunte quién es Walt Whitman. A través de los siglos iría a sollozar sobre su barba blanca. He dicho que diré, y estoy diciendo quién era el infinito y luminoso Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan. Hubo una vez un intachable territorio puro,
Solamente faltaba que la palabra mío penetrara su régimen oscuro. Sin embargo, el yo que iba a decirla estaba allí, pero cogido como un pez en su red de costillas. Estaba, pero interno, pero adusto y confinado, y amaba y deshojaba sus novias amarillas. Afuera estaba el firme sistema de la ley. Estaba la celosa regulación de la conducta, la ley del algodón, la ley del sueño, la ley inglesa dura y definitiva. Y apenas un breve yo surgía entre dos párpados, se iluminaba el cumplimiento de la ley. Y entonces, cada cual derogaba su yo desestimado entre el musgo, la sombra, la amapola y el buey. Y un día, oh Walt Whitman de barba insospechada, al pie de la palabra yo, resplandeció la palabra democracia. Fue un salto. De repente el más recóndito yo encontró su secreto beneficio. Libertad de trabajo, libertad de conciencia, libertad de palabra, libertad de camino, libertad de aventura, proyecto y fantasía, libertad de fracaso, de amor y de apellido, libertad sin retorno, ni vértices ni orugas, libertad de quererme y mirarme en su pupila, libertad de la dulce asamblea que tengo en mi corazón contigo y con toda la infinita humanidad que rueda a través de todas las edades, los años, las tierras, los países, los credos, los horizontes, y fue la necesaria instalación del júbilo. Las colinas desataron luceros y luciérnagas. Las uvas se embriagaron de vino y de perennidad. En todo el territorio se hizo la gran puerta de la oportunidad y todo el mundo tuvo acceso a la palabra mío. Oh, Walt Whitman, tu barba sensitiva era una red al viento. Vibraba y se llenaba de encendidas figuras de novias y donceles, de bravos y labriegos, de rudos mozalbetes camino del riachuelo, de guapos con espuelas y mozas con sonrisa, de marchas presurosas de seres infinitos, de trenzas o sombreros. Y tú fuiste escuchando camino por camino, golpeándoles el pecho palabra con palabra. Oh, Walt Whitman de barba candorosa, alcanzo por los años tu roja llamarada. Los hombres avanzaron con su suerte robusta y masculina, sudorosa. Pilotearon los barcos y los días. En la ruta pelearon con los indios y las indias. En las noches contaron sus historias y ciudades. En la brisa colgaron sus camisas y caminos. En los valles pusieron diligencias y ciudades. En la brisa colgaron sus camisas y el olor de los pechos procedentes del hacha. Y a veces se extraviaron en las sombras de un vientre de muchacha. Aquel territorio fue creciendo hacia arriba y hacia abajo. Rascacielos y minas se iban alejando de la tierra, unidos y distantes.
los más fuertes, los más iluminados, los más capaces de violar un camino, fueron adelante. Otros quedaron atrás, pero la marcha seguía sin sosiego, sin volver la mirada. Era preciso confianza en sí mismo, era preciso fe. Y suavemente se forjó la canción. Yo el cowboy, y yo el aventurero, y yo el pioneer, y yo el lavador de oro, y yo Alvin, yo William con mi nombre y mi suerte de barajas, y yo el predicador con mi voz de barítono, y yo la doncella que tengo mi cara, y yo la meretriz que tengo mi contorno, y yo el comerciante capitán de mi plata, y yo el ser humano en pos de la fortuna para mí, sobre mí, detrás de mí, y con el mundo entero a mis pies, sometido a mi voz, recogido en mi espalda, y la estatura de la cordillera, yo, y las espigas de la llanura, yo, y el resplandor de los arados, yo, y las orillas de los arroyos, yo, y el corazón de la matista, yo, y yo, Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan. Secreta maravilla de una historia que nace. Con aquel ancho grito fue construida una nación gigante, formada de relatos y naciones pequeñas que entonces se encontraban como el mundo entre dos grandes mares. Y luego se ha llenado de golfos, islotes y ballenas, esclavos, argonautas y esquimales. Por los mares bravíos empezó a transitar el clipper yankee. En tierra se elevaron estructuras de acero, se escribieron poemas y códigos y mármoles, y aquella nación obtuvo sus ardientes batallas y sus fechas gloriosas y sus héroes totales, que tenían aún entre los labios la fragancia y el zumo de la tierra olorosa con que hacían su pan, su trayecto y su equipaje. Y aquella fue una gran nación de rumbos y albedrío. Y el yo, la rotación de todos los espejos sobre una sola imagen, halló su prodigioso mensaje primitivo en un inmenso, puro territorio intachable que lloraba la ausencia de la palabra mío. Porque, ¿qué ha sido un gran poeta indeclinable sino un estanque límpido donde un pueblo descubre su perfecto semblante? ¿Qué ha sido sino un parque sumergido donde todos los hombres reconocen por el lenguaje? ¿Y qué sino una cuerda de infinita guitarra donde pulsan los dedos de los pueblos su sencilla, su propia, su fuerte y verdadera canción innumerable? Por eso tú, numeroso Walt Whitman, que viste y deliraste la palabra precisa para cantar tu pueblo, que en medio de la noche dijiste yo, y el pescador se comprendió en su capa, y el cazador se oyó en mitad de su disparo, y el leñador se conoció en su hacha, y el labriego en su siembra, y el lavador de oro en su semblante amarillo sobre el agua,
y la doncella en su ciudad futura que crece y que madura bajo la saya, y la meretriz en su fuente de alegría, y el minero de sombra en sus pasos debajo de la patria, cuando el alto predicador, bajando la cabeza entre dos largas manos, decía: yo, y se encontraba unido al fundidor y al vendedor, y al caminante oscuro de suave polvareda, y al soñador y al trepador, y al albañil terrestre parecido a una lápida, y al labrador y al tejedor, y al marinero blanco parecido a un pañuelo. Y el pueblo entero se miraba a sí mismo cuando escuchaba la palabra: yo. Y el pueblo entero se escuchaba en ti mismo cuando escuchaba la palabra: yo, Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan, porque tú eras el pueblo, tú eras yo, y yo era la